Halo teman-teman, kali ini saya berada di SMP Negeri 2 Pohsanten, Kecamatan Mendoyo, Kabupaten Jembrana. Ini lokasi sekolahnya bagus sekali ya. Dia tidak berada di jalan utama, tetapi masuk kurang lebih 150 meter dari jalan utama melalui persawahan. Jadi jauh dari kebisingan. Bagus sekali ini, teman-teman. Dan sekarang saya sudah memasuki gerbang. Saya sekarang sudah berada di halaman sekolah. Wow, keren banget. Linggah-linggah natah sekolah. Ini nampaknya lobi sekolah. Jadi teman-teman, seperti yang terlihat pada gambar, di sebelah kanan, kanan dari saya ya, ada patung Dewi Saraswati. Wow, keren sekali. Patung Dewi Saraswati. Cuman air mancurnya kayaknya nggak hidup karena hari Minggu. Lalu di sebelah kiri terlihat ada patung Betara Gana atau juga lazim disebut patung Ganesha utawi Kartikeya. Cerakan tingkeb. Yes. Ngagi asung sesuunan. Inggih. Daging pinunas titiang moga riwastu ledang raris mapasuéca Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mapaica manadianing. Mangda parama ledang ngidayang sesuunan punika ngicén wara nugraha ledang Ida macecingak. Titiang jatma iketunan. Riantukan titiang puniki pinaka damuh Ida, banget pisan katunayan belog padéwékan titiang. Tuna sastra tuna budi. Tuna ri sajeroning daging-daging sastrané, samalihnyané tuna padéwékan titiang ri sajeroning pepineh wiadin punika wiwékané. Pangkamangaturang urip. Diastuké rumasa tekéning padéwékan kalintang belog, nanging belog punika anggén titiang dasar subakti, muastu juari titiang nyarengin ngaturang daging-daging tetembangan. Nah. Wada bunga mapi weruh. Wantah jati-jati wimudan titiangé puniki belog, maka sujatinnyané samalihnyané mawuwuh punika antuk bengkung. Manah gelising daging tatwa. Purun prasangga langgah-langgiana padéwékan titiang nyarengin ngojah minakadi daging-daging sastrané. Kruna basa tanpa indik. Katekaning basa basitané nénten pisan nganutin punika sasuduk. Kirang langkung Maka cutetnyané tuna luih antuk titiang ngaturang. Ledang ugi ampurayang. Antuk punika banget titiang nunas majeng ring para semeton sané sampun ngwikanin mangda ledang ngampurayang padéwékan titiang. Nah. Manah lulut mangawinang. Inggih. Wantah mapawiwit sangkaning manah titiangé sané kalintang dot pisan, nika raris sané dados jalaran. Nah. Maring daging sastra aji. Dot titiangé punika boya wénten lian, mangda prasida titiang uning ring daging-daging kakecap, daging agamané. Pangkapungan ngawi gita. Nika raris sané dados jalaran mawasana juari titiang nyarengin ngiket puniki minakadi daging-daging tetembangan. Nah. Wraha Brata. Neka widi. Yaning daging carita sané aturang titiang, boya wénten sios wantah ambil titiang saking pustaka Mahabratané sané kalintang luih pisan. Nah. Kapunggal kaanggén guru. Mawit saking pustaka Mahabratané sané nénten wénten lian wantah punika Sekar Agung. Nanging sané mangkin prasida anggén titiang tetembangan Sekar Alit. Diang Reni. Neka utus. Sakémaon tuek titiang raris antuk nyaritayang ambil titiang rikalané Ni Diah Anggreni kaanggén utusan utawi kaanggén duta. Ngaturang guru daksina. Kapekon raris makadi Ni Diah Anggreni punika mangda sida ngaturang punika guru daksina. Maring Ida Maharesi. Tan ja wénten lian, guru daksinané punika ayat katur majeng ring linggih Ida Sang Maraga Panabean, Ida Sang Rumaga Resi. Sané kasub. Yan makadi linggih Ida Sang Maraga Panabean, Ida Sang Resi punika bih Déwa Ratu, kalintang kasumbung anggan Ida di jagaté. Resi Drona ring Astina. Dahating kasuba yakti Ida Sang Maraga Resi wantah mapesengan Ida Dang Hyang Drona malinggih irika ring puri Astinané.